A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo daaih taux nqa'haav laai naaiv buonv Aa^motv nyei Ging-Sou orqc. Aa^motv 9 zaang yiem 2 yiemc mingh taux 15 yiemc. Mbuo oix gorngv taux samx mangc naaiv deix gamh nziex haic nyei waac. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh mbuo oc, bun mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo laanh jiex Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ih hnoi aengx nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng porv mengh yaac dorh yie mbuo bieqc hnyouv taux naaiv deix zien leiz. Tov Ziouv korv-lienh dongh muangx nyei mienh muoz-doic, bun ninh mbuo ndau wuov bieqc hnyouv yaac mengh baeqc dongh Ziouv oix njaaux nyei. Fih hnangv nyei yaac dorh yie zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, naaiv deix zien waac haih bieqc mingh taux dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun yie maaih waac haih gorngv duqv mengh, yaac bun yie maaih Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh joux-joux waac ei jienv Ziouv bun gorngv, porv mengh daaih bun mienh haih mengh baeqc. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv yie mbuo qiemx zuqc meih korv-lienh yaac dorh yie mbuo. Se gorngv meih maiv dorh maiv korv-lienh nor, yie mbuo maiv haih bieqc hnyouv yaac maiv mengh baeqc. Tov Ziouv nqaeqv jienv naaiv bun Saadaan mienv nyei hungh caangv Ziouv nyei zien leiz, caangv Ziouv nyei waac cuotv yiem yie mbuo hnyouv. Mv baac daaux nzuonx bun Singx Lingh dorh gunv jienv, bun Ziouv nyei waac duqv njiec nzungh yiem yie mbuo dauh dauh mienh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aa^motv 9 zaang 2 yiemc jiez gorn mingh, Ging-Sou gorngv, maiv gunv ninh mbuo wetv kuotv njiec taux yiemh gen, yie nyei buoz ziouc zorqv ninh mbuo yiem naaic cuotv. Yie nyei buoz ziouc zorqv ninh mbuo yiem naaic cuotv. Maiv gunv ninh mbuo nyorng faaux lungh, yie ziouc zorqv ninh mbuo yiem naaic njiec daaih. Njiec taux yiemh gen nyei eix leiz se gorngv taux janx-daic kuotv fai yiemh gen. Maaih i nyungc zoux bun mienh waaic mienh nyei hnyouv haiz gamh nziex haic. Dongh wuov norm ziangh hoc, Ziouv yiem gormx norm-norm dorngx. Ziouv yietc liuz maiv goiv yienc, liemh jienv daic nyei jauv yaac maiv haih caeqv nqoi. Meih caux Tin-Hungh, Ziouv yietc liuz maiv goiv yienc. Yesu Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv nyei. Naaiv deix i nyungc za'gengh zien nyei, mienh muoz-doic, ziouc orn hnyouv Ziouv nyei naamh nyouz camv haic. Mv baac mienh waaic mienh za'gengh gamh nziex haic. Ziouv yiem gormx norm-norm dorngx, ziouc zoux bun Ziouv nyei naamh nyouz hiuv dingc. Ziouv za'gengh maiv guangc ninh mbuo. Ziouv Yesu gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz yaac maiv guangc meih. Mbuo jangx duqv nyei fai? Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc. Ziouv gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih. Maaih haaix nyungc eix leiz bun taux mbuo? Bun cing gorngv haaix dauh dongh sienx kaux ninh nyei mienh, haaix dauh dongh zoix yungz daaih zipv ninh zoux Njoux Ziouv, Ziouv yietc liuz maiv leih, yietc liuz maiv guangc. Bun cing gorngv, se gorngv meih caux yie sienx Yesu, zoix yungz daaih zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo leih naaiv baamh gen Mv baac Tin-Hungh maiv guangc mbuo. Ninh oix dorh mbuo nzuonx tin-dorngh, oix mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, oix mingh caux Ziouv Yesu yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Naaiv se yietc liuz maiv leih mbuo, yaac yietc liuz maiv guangc mbuo nyei eix leiz. Mienh muoz-doic, naaiv se mbuo nyei Tin-Hungh. Naaiv se bun mbuo maaih lamh hnamv dongh mbuo sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Naaiv za'gengh longx haic. Ziouv Yesu gorngv, Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. Aamen. Haaix dauh daaih lorz yie, yie yietc liuz maiv guangc. Yo^han Sou 6 zaang 37 yiemc. Ziouv Yesu ganh laengz waac. Yesu ganh gorngv mbuox meih caux yie, mbuox lungh ndiev mienh, haaix dauh dongh haiz naaiv deix kuv fienx, Tin-Hungh caux meih gorngv waac, ninh mbuox meih gorngv, meih daaih lorz ninh nor, ninh yietc liuz maiv guangc meih. Mienh muoz-doic aac, meih daaih lorz Ziouv Yesu mi'aqv fai? Meih duqv goiv hnyouv nzuonx lorz ninh mi'aqv fai? Meih duqv zoix yungz daaih mi'aqv fai? Meih duqv koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv mi'aqv fai? Se gorngv meih hnangv naaic zoux liuz nor, meih gunv nanv wuonv Ziouv laengz nyei waac gorngv Ziouv yietc liuz maiv guangc. Ziouv yietc liuz maiv guangc meih. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac, maiv zeiz fin-saeng gorngv nyei waac, maiv zeiz haaix dauh gorngv laengz bun meih. Mv baac Tin-Hungh ganh caux meih laengz waac. Se gorngv meih ei jienv Ziouv laengz nyei waac, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, Ziouv yietc laengz ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux bun meih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux lungh ndiev mienh. Ziouv Yesu zipv meih, Ziouv yietc liuz zipv meih. Maiv maaih haaix dauh haih caangv duqv cuotv. Se gorngv meih yiem Ziouv nyei buoz-zaangv, meih za'gengh nitv fatv Ziouv. Ziouv Yesu beiv mbuo caux ninh. Ziouv Yesu se zoux a'ngunc hmeix, mbuo zoux a'ngunc nyei nquaah. Aengx maaih haaix nyungc aengx nitv gauh fatv hnangv a'ngunc hmeix caux a'ngunc nquaah nyei fai? Tin-Hungh caux ninh nyei mienh yiem, ziouc oix duqv sienx nyei mienh nyei hnyouv camv. Maiv sienx nyei mienh nor, Tin-Hungh yiem gormx norm-norm dorngx, se haih haeqv zuqc ninh mbuo, zeiz nyei fai? Maaih ziex dauh mienh zorqv ganh nyei ziangh maengc, hoic ganh nyei maengc, weic zuqc ninh mbuo oix biaux nqoi nyungc-nyungc, oix biaux nyungc-nyungc dongh la'nyauv fai hoic ninh nyei maengc. Maggie fin-saeng ninh gorngv yiem California nyei naamh bung maaih dauh cuotv mengh haic nyei m'jangc dorn fiev fienx daaih guangc jienv liuz, liuz zorqv ganh nyei maengc. Ninh fiev nyei fienx se hnangv naaiv. Ninh gorngv, Yie oix bun nyungc-nyungc jomc jiex nzengc, yaac haiz oix biaux nyungc-nyungc. Ninh biaux ndutv ninh buangh nyei nyungc-nyungc sic, yaac biaux ndutv dongh haiz nyauv ninh nyei nyungc-nyungc sic. Ninh buangh zuqc sic hniev haic, mv baac ninh biaux maiv ndutv Tin-Hungh, zeiz nyei fai? Daic nyei jauv maiv haih caeqv duqv nqoi ninh caux Tin-Hungh. Ndaawitv bieqc hnyouv naaiv deix sic. Meih ni bieqc hnyouv naaiv deix jauv fai? Daic nyei jauv maiv haih caeqv duqv nqoi ninh caux Tin-Hungh. Ndaawitv fiev fienx gorngv, Yie haih mingh haaix cingx haih biaux duqv ndutv meih nyei Singx Lingh? Fai yie haih biaux mingh yiem, mingh haaix cingx leih ndutv meih nyei hmien? Se gorngv yie faaux lungh, meih yiem wuov. Se gorngv yie njiec yiemh gen, meih yaac yiem wuov. Naaiv se Singx Nzung Sou 139 zaang da'cietv mingh taux da'betv yiemc. Ndaawitv Hungh ninh maaih maengc, ninh hiuv duqv taux Tin-Hungh. Ninh se sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ninh yaac hiuv gorngv ninh maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Mingh taux haaix Tin-Hungh yaac yiem wuov, faaux tin-dorngh Tin-Hungh yiem wuov, mingh taux yiemh gen Ziouv yaac yiem wuov. Naaiv se dongh ninh zoux dorngc zuiz nyei ziangh hoc. Ninh hiuv duqv gorngv ninh maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh, cuotv liuz oix zuqc yiem Ziouv nyei nza'hmien nyiemc zuiz, tov Ziouv korv-lienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih caux yie maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Maiv gunv daic yaac maiv haih biaux duqv Tin-Hungh ndutv. Daic liuz oix zuqc dingc zuiz, ndortv deic nyuoqc faaux faaux tin-dorngh, se ei mbuo sienx Tin-Hungh fai maiv sienx. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Maiv gunv mingh taux haaix Tin-Hungh yiem wuov. Weic naaiv maaih nduqc nyungc dongh mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh caux Ziouv horpc hnyouv gauh longx jiex, gauh longx jiex dongh mbuo biaux Tin-Hungh. Weic zuqc meih oix zuqc hiuv gorngv meih maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh. Tin-Hungh yietc liuz maiv goiv yienc, mienh muoz-doic. Tin-Hungh maiv zuqc hoqc hiuv haaix nyungc. Mbuo maiv haih biaux duqv ndutv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc. Ziouv yaac maiv zuqc goiv hnyouv. Ninh yietc liuz maiv goiv yienc, weic zuqc ninh cing-nzengc, ninh maiv maaih zuiz. Ninh dunh yunh, maiv qiemx zuqc goiv. Yesu Giduc maiv goiv yienc. A'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv nyei. Hipv^lu Sou 13 zaang da'betv yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv bun mbuo maaih lamh hnamv. Se gorngv meih caux yie sienx kaux ninh nor, maiv zuqc gamh nziex, maiv zuqc nzauh gorngv Tin-Hungh haih goiv yienc. Tin-Hungh laengz nyei waac maiv zien fai, maiv haih zoux fai, haih goiv mingh goiv daaih hnangv mbuo baamh mienh nyei fai? Maiv maaih hnangv naaic oc, mienh muoz-doic. Weic zuqc Giduc maiv goiv yienc, a'hnoi ih hnoi yietc liuz fih hnangv nyei. Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh hnangv naaic ei jienv laengz. Tin-Hungh njoux mbuo lungh ndiev mienh yietc zoux ziangx, njoux yaac za'gengh njoux, korv-lienh yaac za'gengh korv-lienh. Tin-Hungh hnamv meih yaac za'gengh hnamv. Tin-Hungh oix tengx meih, dongh sienx ninh nyei mienh yaac za'gengh oix tengx yaac oix ndongc wuov njoux mbuo. Maiv goiv yienc, maiv zeiz ih hnoi tengx njang hnoi guangc, fai ih hnoi guangc njang hnoi tengx, maiv zeiz hnangv naaic. Se gorngv Tin-Hungh korv-lienh hnamv njoux sienx ninh nyei mienh yietc liuz njoux. Ziouv maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh haic baamh mienh. Weic naaiv mienh muoz-doic, ih jaax hnoi nyei mienh sienx nyei se dongh naaiv dauh Ziouv aqv. Meih caux yie sienx nyei se dongh naaiv aqv, Ziouv Yesu Giduc daaih njoux lungh ndiev mienh. Se dongh naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh, tengx mbuo duqv njoux nyei Ziouv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, meih ni sienx naaiv dauh Ziouv Yesu Giduc tengx meih duqv njoux nyei fai? Ih zanc mbuo aengx daaih taux Aa^motv da'juov zaang da'faam yiemc. Ging-Sou gorngv, maiv gunv ninh mbuo bingx jienv yiem Kaan^men Mbong, yie ziouc yiem naaic lorz aengx zorqv ninh mbuo daaih. Maiv gunv ninh mbuo bingx yie yiem koiv-ndoqv maiv bun yie buatc, yie ziouc heuc koiv nyei naang ngaatc ninh mbuo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv ninh mbuo bingx jienv yiem Kaan^men Mbong, yie ziouc yiem naaic lorz aengx zorqv ninh mbuo daaih. Haaix faah zingh yiem Kaan^men Mbong? Kaan^men Mbong maaih ndiangx camv haic. Ndiangx yaac hlang 1800 futv nyei dorngx, aengx maaih mbaengx-kuotv gauh camv 1000 norm mbaengx-kuotv. Lengc jeiv nyei nitv koiv wuov bung. Hnangv naaic bun cing gorngv, se gorngv yietc dauh mienh mingh bingx jienv naaic, mbuo hnamv daaih maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc? 1000 norm mbaengx-kuotv, yietc norm mbaengx-kuotv mv zeiz gorngv faix. Hnangv naaic mbuo baamh mienh naaiv aqc duqv lorz. Weic haaix diuc? Tin-Hungh gorngv, meih mingh bingx jienv Kaan^men Mbong, Ziouv oix yiem naaic lorz aengx zorqv meih daaih. Tin-Hungh gorngv ninh daaih lorz ninh mbuo, maiv gunv ninh mbuo bingx jienv yiem koiv-ndoqv, Ziouv yietc lorz buatc ninh mbuo nyei. Mienh muoz-doic, maiv gunv meih bingx jienv haaix norm laangz, bingx jienv haaix norm mungv, bingx jienv haaix norm deic-bung, bingx jienv haaix norm, haaix deix mienh, Ziouv hiuv duqv meih, buatc meih. Maiv maaih haaix norm dorngx dongh mbuo haih bingx duqv Ziouv Tin-Hungh mbueiz. Mienh muoz-doic aac, meih hnamv daaih meih haih bingx duqv Ziouv mbueiz nyei fai? Aa^motv da'juov zaang da'feix yiemc gorngv, maiv gunv zuqc win-wangv guaatv ninh mbuo mingh, yie ziouc hatc longc nzuqc ndaauv daix ninh mbuo. Yie nyei m'zing oix nuqv-nuqv nyei mangc ninh mbuo, weic bun ninh mbuo zuqc ciouv maiv zeiz weic duqv longx. Maiv gunv zuqc win-wangv guaatv ninh mbuo mingh, ninh mbuo buangv hnyouv weic bun ganh duqv maengc siex cuotv. Ninh mbuo maiv haih biaux duqv ndutv maiv zuqc Ziouv siemv ninh mbuo. Zoux waaic sic nyei mienh gamh nziex Tin-Hungh, yaac gamh nziex hoz nqaang. Ninh mbuo maiv maaih jauv biaux duqv aqv. Naaiv dauh m'jangc dorn zorqv ganh nyei maengc daic. Ninh laaic duqv ninh biaux duqv ndutv naaiv deix sic. Ninh buangh Tin-Hungh wuov zanc se hnangv biu njiec ndau wuov buov jienv douz nyei domh caeng-mbeix nor, biaux maiv ndutv Tin-Hungh. Aa^motv da'juov zaang da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv Tin-Hungh se nernh jiex nyei Ziouv, dongh muoqv ndau, ndau yaac yuqc, yiem ndau-beih nyei yietc zungv ziouc nzauh nyiemv. Ziangh norm deic-bung oix faaux hnangv Nai^aa Ndaaih nor, yietc zuqc mietv mingh mietv daaih, aengx haapv njiec hnangv I^yipv nyei Nai^aa Ndaaih nor. Ih zanc meih buatc I^saa^laa^en maiv zeiz ndau-touv longx nyei deic-bung, zeiz nyei fai? Maiv gunv maaih wuom fungx daaih weic longc zuangx ga'naaiv, mv baac corc leih go haic. Ih zanc naaiv norm guoqv zuqc siemv zuiz aqv. Aa^motv 9 zaang 6 yiemc Ging-Sou gorngv, ninh ceix ninh yiem nyei dorngx yiem gu'nguaaic lungh. Ninh zeix lungh zaaux jienv ndau-beih. Ninh heuc koiv nyei wuom daaih, yaac dox naaiv deix wuom njiec ndau-beih. Ninh nyei mbuox heuc Ziouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Aa^motv kuinx naaiv deix mienh, Tin-Hungh maaih hatc maaz. Maiv daan dongh wuov norm ziangh hoc yiem gormx norm-norm dorngx hnangv, mv baac ninh maaih hatc maaz zoux naaiv deix maanc sic yiem lungh. Ziouv zeix mba'hnoi hlaax caux yietc zungv hleix, maanc muotc muangx Ziouv nyei waac. Ziouv liepc nyungc baav leiz daaih weic gunv jienv naaiv deix maanc muotc. Mv baac baamh mienh doix-dekc Tin-Hungh nyei hatc maaz. Meih ni doix-dekc Tin-Hungh nyei hatc maaz fai? Meih nyiemc Tin-Hungh zoux Tin-Hungh yiem meih nyei maengc fai? Fai meih maiv nyiemc, maiv laengz, maiv zipv Tin-Hungh benx Tin-Hungh yiem meih nyei maengc? Aa^motv naaic I^saa^laa^en Mienh, meih mbuo hnamv daaih haih biaux duqv Tin-Hungh nyei fai? Aa^motv 9 zaang 7 yiemc gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, yie mangc E^ti^o^bie Mienh hnangv mangc meih mbuo maiv zeiz? Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Yie dorh meih mbuo I^saa^laa^en Mienh yiem I^yipv Deic-Bung, aengx dorh Fi^li^saa^die Mienh cuotv Kelitv, yaac dorh Silie Mienh cuotv Ki^aa maiv zeiz? Tin-Hungh oix bun ninh mbuo hiuv Ziouv ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Ziouv gorngv, O I^saa^laa^en Mienh aac, yie mangc E^ti^o^bie Mienh hnangv mangc meih mbuo maiv zeiz? Ei mbuo mangc nor, naaiv norm guoqv maiv longc jienv, zeiz nyei fai? Mv baac ei Tin-Hungh mangc nor, se longc jienv haic. Aa^motv 9 zaang 8 yiemc. Ziouv Tin-Hungh nyei m'zing mangc jienv naaiv norm maaih zuiz nyei guoqv. Yie yaac oix yiem naaiv ndau-beih mietc nzengc, mv baac Yaakopv nyei zeiv-fun yie mietc maiv nzengc. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zeiz nyei, naaiv norm maaih zuiz nyei guoqv se dongh I^saa^laa^en. Yie yaac oix yiem naaiv ndau-beih mietc nzengc. Eix leiz se Ziouv oix mietc ninh mbuo bun nqoi naaiv norm guoqv. Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung liuz, maiv zuqc bun nqoi aqv. Ninh mbuo oix benx yietc norm guoqv hnangv. Ziouv yiem Ndaawitv nyei hungh weic gunv naaiv norm guoqv. Aa^motv 9 zaang 9 yiemc. Ging-Sou gorngv, Weic zuqc yie oix njiec lingc bun yiem zuangx guoqv mbu'ndongx nyei I^saa^laa^en zeiv-fun hnangv longc siang-jei lorh mbiauz nor, mv baac maiv maaih yietc norm cuqv zuqc ndortv njiec ndau. Yie oix njiec lingc bun yiem zuangx guoqv mbu'ndongx nyei I^saa^laa^en zeiv-fun hnangv longc siang-lorh lorh mbiauh nor. I^saa^laa^en Mienh faatv nzaanx buangv lungh ndiev, mv baac maiv maaih yietc norm cuqv ndortv njiec ndau. Tin-Hungh maiv ndortv yietc dauh mienh. Aa^motv 9 zaang 10 yiemc Ging-Sou gorngv, Yiem yie nyei baeqc fingx mbu'ndongx yietc zungv zuiz-mienh se gorngv zeqc naanc maiv haih zunc maiv zaaic yie mbuo wuov deix, oix zuqc nzunc ndaauv daic. Zuiz-mienh ni, ndongc haaix zungv oix zuqc daic aqv. Ziouv siemv ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo maiv nzuonx daaih lorz Ziouv. Mbuo maaih fangx beiv mangc jiu-baang. Yiem naaiv maiv zeiz dauh dauh jiu-baang mienh duqv njoux. Se gorngv meih benx goux jiu-baang nyei fin-saeng lauh nor, daix zuqc meih zungv hiuv nyei, maiv dauh dauh benx zien Giduc mienh. Ninh mbuo kungx benx jiu-baang mienh hnangv. Baulo gorngv, Yie maiv zeiz gorngv Tin-Hungh bungx ndortv ninh laengz nyei waac, weic zuqc I^saa^laa^en Mienh yaac maiv zeiz dauh dauh benx nzengc Tin-Hungh nyei mienh. Lomaa Sou 9 zaang 6 yiemc. Maaih i nyungc I^saa^laa^en Mienh, ei hnyouv hanc zoux nyei I^saa^laa^en Mienh, caux ei Singx Lingh dorh nyei I^saa^laa^en Mienh. Mv baac maiv maaih yietc norm cuqv zuqc ndortv njiec ndau. Dauh dauh zuiz-mienh zungv zuqc mietc. Lengc jeiv se dongh Aa^motv gorngv nyei mienh. Hinc yaangh buatc I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih hnangv loz wuov nor. Mbuo daaih taux Aa^motv buatc nqa'haav laai wuov nyungc hinc yaangh sic, Ziouv aengx bun ninh mbuo nzuonx daaih hnangv loz wuov nor. Aa^motv buatc gamh nziex haic nyei ziangh hoc, se dongh Ziouv siemv yaac bun ninh mbuo faatv nzaanx yiem gormx lungh ndiev. Se jiex liuz domh zeqc naanc nyei ziangh hoc, se yiem houx nqaang maiv zeiz mbuo nyei naaiv gitv lungh ndiev. Aa^motv 9 zaang 11 yiemc. Taux wuov hnoi yie oix liepc jiez Ndaawitv nyei guoqv, hnangv liepc jiez mbaang njiec nyei liuh nor. Yie oix zorc tong nyei dorngx, oix zorqv mbaang waaic nyei liepc jiez daaih, aengx ceix jiez siang hnangv loz-hnoi wuov nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, taux wuov hnoi eix leiz se I^saa^laa^en Mienh nyei setv mueiz hnoi. Taux wuov hnoi yie oix liepc jiez Ndaawitv nyei guoqv, hnangv liepc jiez mbaang njiec nyei liuh nor. Yaagorpc gorngv nyei waac yiem Gong-Zoh 15 zaang. Ninh zorqv Aa^motv douc daaih nyei waac gorngv. Gorngv setv, Yaagorpc aengx gorngv, Gorx-youz aac, muangx yie gorngv oc. Simon coqv hoqc gorngv liuz Tin-Hungh lorz Janx daauh nzunc, ginv cuotv deix daaih zoux ninh nyei mienh. Naaiv za'gengh doix zuqc douc waac mienh nyei waac hnangv fiev jienv gorngv nor, Nqa'haav yie oix nzuonx daaih, oix liepc jiez Ndaawitv nyei biauv-mbaang, aengx longc loz-mbiauh nyei ga'naaiv ganh siang-ceix jiez, aengx longc loz-biauv nyei ga'naaiv ganh siang-ceix jiez. Hnangv naaic se weic bun nyiec nyei mienh oix daaih lorz Ziouv, dongh yie heuc daaih zoux yie nyei mienh wuov deix maanc fingx Janx. Loz-hnoi bun mienh hiuv duqv naaiv deix sic, oix cuotv daaih wuov dauh Ziouv gorngv naaiv deix waac. Gong-Zoh 15 zaang 13 mingh taux 16 yiemc. Ih hnoi Tin-Hungh heuc yiem Janx cuotv daaih weic Ziouv nyei mbuox. Ziouv bou Ndaawitv nyei ndopv-liuh faaux daaih aengx gorngv duqv yietc nyungc. Ziouv gorngv taux 1000 hnyangx, naaiv za'gengh benx hlo haic nyei hnoi. Naaiv se yiem houx nqaang hingv. Aa^motv 9 zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, I^saa^laa^en Mienh ziouc duqv zipv E^ndom zengc njiec nyei guoqv, caux gan yie nyei mbuox heuc nyei norm-norm guoqv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac, dongh oix zoux naaiv deix sic wuov dauh. Maaih maanc guoqv nyei mienh duqv bieqc 1000 hnyangx. Yiem 13 yiemc Ziouv gorngv, Hnoi-nyieqc oix taux, laih ndau nyei mienh oix zunc zaaic gaatv mbiauh nyei mienh. Nyueih a'ngunc biouv nyei mienh oix zunc zaaic zuangx a'ngunc biouv ngim nyei mienh. Domh mbong oix ndiepv a'ngunc diuh kuv. Norm-norm fiuv-mbong yaac maaih a'ngunc diuv liouc njiec. Naaiv zoux zorng-zengx taux yie gorngv jiex daaih nyei I^saa^laa^en Mienh duqv zipv Ziouv nyei fuqv. Deic-bung duqv Ziouv nyei fuqv. Mienh caux deic-bung fih hnangv nyei duqv Ziouv nyei fuqv. Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei. Ziouv bun I^saa^laa^en Mienh nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung wuov zanc, ninh mbuo nyei deic-bung Ziouv aengx bun ndau touv longx. Ih zanc deic-bung se maiv hnangv naaic aqv. Weic naaiv yie funx gorngv ih zanc ninh mbuo nzuonx daaih nyei se maiv zeiz ei jienv nyei douc waac mienh douc daaih nyei waac. Maiv gunv Yiutai Mienh nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung mv baac ninh mbuo maiv duqv nzuonx daaih lorz ninh mbuo nyei Tin-Hungh. Aa^motv 9 zaang 14 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix dorh yie nyei baeqc fingx zuqc guaatv mingh nyei I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih. Ninh mbuo ziouc aengx ceix jiez mbaang waaic nyei zingh yaac yiem jienv naaic. Ninh mbuo oix zuangx a'ngunc biouv nyei huingx, aengx hopv wuov deix huingx nyei a'ngunc diuv. Ninh mbuo oix zoux huingx aengx nyanc huingx nyei biouv. Tin-Hungh bun I^saa^laa^en Mienh nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung naaiv, deic-bung maiv bun nqoi aqv. Hnangv maiv gaengh bun nqoi nyei ziangh hoc wuov zanc nor, ziouc maaih I^saa^laa^en 12 fingx. Ih jaax hnoi ninh mbuo faatv nzaanx yiem buangv naaiv lungh ndiev, mv baac se maiv zeiz yietc liuz hnangv naaic. Yie oix dorh yie nyei baeqc fingx zuqc guaatv mingh nyei I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih. Ninh mbuo ziouc aengx ceix jiez mbaang waaic nyei zingh yaac yiem jienv naaic. Ninh mbuo oix zuangx a'ngunc biouv nyei huingx, aengx hopv wuov deix huingx nyei a'ngunc diuv. Ninh mbuo oix zoux huingx aengx nyanc huingx nyei biouv. Aa^motv 9 zaang 15 yiemc. Yie oix zorqv yie nyei baeqc fingx zuangx jienv ninh mbuo nyei deic-bung. Ninh mbuo yietc liuz duqv yiem yie ceix bun ninh mbuo nyei deic-bung, maiv zuqc aengx baeng cuotv. Naaiv se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh dorh ninh mbuo nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung wuov zanc, ninh mbuo yietc liuz yiem wuov aqv. Naaiv deix sic oix ei jienv Ziouv gorngv nyei waac cuotv daaih. Ziouv oix weic ninh nyei baeqc fingx zoux nyei se da'yietv, Ziouv aengx liepc Ndaawitv nyei hungh weic faaux daaih. Meih hnamv daaih haaix dauh zoux hungh diex? Ndaawitv nyei zeiv-fun. Ninh nyei mbuox heuc Yesu, cuotv seix yiem Mbetc^le^hem wuov dauh. Ziouv Yesu se dongh gunv guoqv wuov dauh. Da'nyeic, yiem maanc guoqv, I^saa^laa^en Mienh oix duqv zipv ninh nyei gong. Ninh mbuo benx duqv fuqv nyei baeqc fingx. Yiem maanc guoqv ninh mbuo oix duqv zoux hlo. Da'faam, yiem maanc guoqv ziouc oix maaih mienh goiv hnyouv, zipv jiu-baang cuotv naaiv norm baamh gen liuz, naaiv deix sic oix cuotv daaih. Hoz nqaang oix maaih mienh daaih sienx Giduc, se dongh Ziouv gunv I^saa^laa^en Mienh nzuonx daaih hnangv loz nor. Da'feix, ninh mbuo aengx ceix baaic waaic nyei zingh faaux daaih yaac yiem naaic. Da'hmz, ninh mbuo oix yiem zuangx a'ngunc biouv nyei huingx aengx hopv wuov deix huingx nyei a'ngunc diuv. Ninh mbuo oix zoux huingx aengx nyanc huingx nyei biouv. Da'luoqc, I^saa^laa^en Mienh maiv zuqc aengx baeng cuotv. Naaiv se Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv oix weic ninh nyei baeqc fingx zoux nyei juqv nyungc yiem naaiv, biux mengh taux Tin-Hungh nyei hnamv bun taux ninh nyei baeqc fingx. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, yaac benx nqa'haav laai wuov nzunc dongh mbuo hoqc taux naaiv buonv Aa^motv nyei sou. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv mienh muoz-doic dongh jorm hnyouv nyei hoqc taux yiem gorn taux setv mueiz naaiv buonv Aa^motv Sou orqc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc zingx hnyouv daux gaux. Tov Ziouv korv-lienh yaac ceix fuqv mienh muoz-doic oc. Bun mbuo nqimv m'zing daux gaux orqc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en bun taux yie mbuo Iu-Mienh duqv maaih qangx caux jienv yiem naaiv juangc jienv hoqc Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Tin-Hungh nyei zien leiz, dongh longc Aa^motv fiev naaiv buonv sou bun yie mbuo hoqc hiuv taux Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien. Maiv maaih haaix dauh haih biaux duqv, haih bingx duqv Tin-Hungh mbueiz. Weic naaiv yie mbuo baamh mienh dongh maaih maengc, maaih qiex tauv nyei ziangh hoc, se oix zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bangc meih, kaux meih. Weic taux Ziouv nyei hnoi, taux Ziouv daaih nyei hnoi, yie mbuo mv zuqc gamh nziex yaac duqv caux meih yiem guaatv tin-dorngh. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx, bun ninh mbuo hiuv dingc ninh mbuo duqv njoux, yaac bun ninh mbuo hiuv Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem yietc liuz. Ziouv laengz nyei waac maiv goiv yienc. O Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh meih oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuo naaiv orqc, dingc hnoi mbuo aengx nzuonx daaih jiez gorn aengx mangc ganh buonv Ging-Sou oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yaac ceix baengh orn bun zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Baengh orn, Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai เมือง, 有箱号 27, 编码 5万.